بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. Bienvenue dans la leçon d'aujourd'hui. مرحبا بكم في درس اليوم وفي راح نتناولوا أو نتحدثوا على l'expression de la conséquence. واش هي la conséquence؟ Exprimer la conséquence, c'est montrer le résultat, les suites ou les effets d'une action ou d'un événement. نعبر على la conséquence معناتها نبين النتيجة أو التابعات أو تأثيرات فعل أو حدث. هذه هي la conséquence. Comment exprimer la conséquence؟ كيفاش نعبر على la conséquence؟ كما في l'expression de la cause شفنا باللي نقدر نعبر عليها عن طريق جملة بسيطة وعن طريق جملة مركبة. Même chose. Je peux exprimer la conséquence dans une phrase simple et je peux l'exprimer dans une phrase complexe. Premier exemple, l'élève est malade au point de s'absenter. هذه c'est une phrase simple. Pourquoi؟ Parce qu'elle a un seul verbe conjugué اللي هو est و le sujet نتاعو c'est l'élève. Là, comment j'ai exprimé la conséquence؟ J'ai utilisé un groupe prépositionnel اللي هو au point de. Au point de واش كاين موراه؟ S'absenter. S'absenter, c'est un verbe à l'infinitif. Alors, هذه هذه la partie من la phrase سموها un groupe prépositionnel complément circonstanciel de conséquence. Voilà. Donc, dans une phrase simple, j'exprime la conséquence à l'aide d'un groupe prépositionnel suivi d'un verbe à l'infinitif. في الجملة البسيطة نعبر على la conséquence عن طريق un groupe prépositionnel ويكون تابعه ولا جاي بعده دايما toujours un verbe à l'infinitif. C'est une règle. Alors هذه pour la phrase simple. Phrase simple. نروحو la phrase complexe. Comment je peux exprimer la conséquence dans une phrase complexe؟ الحاجة اللي متفاهمين عليها, ce qui est certes, ce qui est sûr, le fait de dire une phrase complexe, on pense à deux propositions. يعني لما نقول جملة مركبة نفكر مباشرة في عبارتين. دايما la phrase complexe فيها deux propositions. دايما الجملة المركبة فيها عبارتين. نشوفوا هنايا l'élève est malade, il est absent. Alors هنايا j'ai deux propositions. La première, l'élève est malade. La deuxième, il est absent. هنايا كيفاش عبرت على la conséquence هذه؟ هنا في les deux propositions هذو جمعت بيناتهم deux points. Alors, dans une phrase complexe, je peux exprimer la conséquence à l'aide de deux propositions indépendantes. هذه proposition 1, هذه proposition 2. وهذه les deux propositions sont indépendantes, يعني هما عبارتين مستقلتين. Donc, j'exprime la conséquence dans une phrase complexe à l'aide de deux propositions indépendantes reliées par deux points. نعبر على la conséquence في جملة مركبة بواسطة عبارتين مستقلتين نربط بيناتهم بنقطتين هذو. Troisième phrase, l'élève est malade, donc il est absent. وين راهم هنايا les deux propositions؟ Même chose, هامليك. عندي هنايا la première دايما l'élève est malade وعندي هنايا il est absent. وشنو هنايا في la deuxième proposition درت في ال début je l'ai introduit par donc. Alors هذه ثانيك c'est une proposition Indépendante. Indépendante de conséquences. Voilà, نكمل لكم الكلمة c'est mieux. De conséquences. Je peux exprimer la conséquence dans une phrase complexe. La phrase complexe هنا هي هذه كامل. L'élève est malade, donc il est absent. À l'aide de deux propositions indépendantes reliées par une conjonction de coordination qui exprime la conséquence. في جملة مركبة نقدر نعبر على la conséquence بواسطة عبارتين مستقلتين نربط بيناتهم بأداة ربط اللي تعبر على la conséquence. كيما هنايا عندي donc. Je peux remplacer donc par alors. Comme je peux la remplacer par c'est pourquoi, par conséquent, etc. Donc l'élève est malade, alors il est absent. L'élève est malade, c'est pourquoi il est absent. L'élève est malade, par conséquent, il est absent. نجوز le dernier exemple, le troisième exemple, la phrase complexe. L'élève est malade, si bien qu'il est absent. شوفوا هنايا les mêmes propositions. Donc هذه هي la première proposition وعندي هذه هنايا la deuxième. هنايا راهي بادية ب donc، هنايا راهي فيها بادية ب si bien que. تفهمنا باللي toujours كي نلقى في la proposition تبدا ب que معناتها c'est une proposition subordonnée. Si bien que exprime quoi? Si bien que تعبرنا على la conséquence. Donc هذه c'est une proposition subordonnée de conséquence. Voilà. L'élève est malade, si bien qu'il est absent. J'ai exprimé la conséquence par une proposition subordonnée introduite par si bien que. À la place de si bien que, je peux mettre de sorte que l'élève est malade, de sorte qu'il est absent. Ou bien, l'élève est malade de façon qu'il est absent. في بلاصة هذه ندير de sorte que ولا de façon que. Mais عندي ثانيك tant que، شوفوا تكتب هكذا tant مع des points que. عندي ثانيك tellement point que. هادو c'est des conjonctions de subordination qui expriment la conséquence. هما أدوات نستعملوهم نربطو بيناتهم عبارتين باش نعبرو على la conséquence. هذه c'est clair نديرها هنايا في ال début وباينه، كيما قلت كيما de sorte que كيما de façon que. Mais هادو les points علاه درنا les points هنايا؟ Je prends le même exemple. Si je veux remplacer si bien que par tant que, كيفاش تولي لي؟ L'élève est tant malade qu'il est absent. نكتبها لكم c'est mieux. L'élève est tant malade qu'il, et normalement هذه que درنا l'apostrophe parce que عندنا une voyelle. Il est absent. Voilà. Ça veut dire هاد les points تجي في بلاصتهم un mot, تجي في بلاصتهم كلمة. Même chose pour tellement que. L'élève est tellement malade qu'il est absent. هنا كاين حاجة لازم ننبهكم عليها. Certaines fois يمدونا une phrase dans laquelle on exprime la conséquence ويطلبوا منا باش نعاودو نكتبوها réécrire la même phrase en exprimant le même rapport en utilisant un autre moyen ولا هو يحدد لنا. Par exemple يعطي لك هنايا une phrase simple ويدوموندي منك باش تكتبها dans une phrase complexe. هذه ما تتبدلش، شوف هذه تبقى نفسها la même. هنايا J'utilise une conjonction, هذه c'est rare وين نستعملوها, de préférence نديرو donc conjonction de coordination ولا une conjonction de subordination. Alors هاد la partie هنايا عندنا un verbe à l'infinitif. نتوما هاد le verbe ديروه dans une phrase. شوفوا كيما هنايا s'absenter رجعتها il est absent. علاه درت il? Parce que normalement هنا c'est l'élève. L'élève est malade. هنا c'est mieux, l'élève est malade, l'élève est absent. باش pour éviter la répétition, j'ai remplacé l'élève par il. Donc le verbe هذا جبتوه هنايا صرفتو مع il اللي هي ولا اللي هو l'élève. و sinon يعطيكم une phrase complexe كيما هكذا ويدوموندي منك باش d'exprimer la conséquence dans une phrase simple à l'aide d'un groupe prépositionnel. حنا دائما le groupe prépositionnel, le seul اللي نستعملوه pour exprimer la conséquence هو au point de. ودائما قلنا بلي يجي موراه un verbe à l'infinitif. Donc نتوما كي تكون عندكم une phrase complexe ويدوموندي منك باش ترجعها une phrase simple اللي فيها la conséquence, حوس على le verbe نتاع la proposition هذيك, حوسو وديرو في l'infinitif, نحيلو le sujet نتاعو ديرو في l'infinitif. اذا كان موراه un complément d'objet direct ديرو, ما كانش كاين un complément تخليه كيما هنايا. نعطيكم l'exemple اللي شفناه في l'expression de la cause. هنايا نقدر نقول l'élève a fait des efforts, donc il a réussi aux examens. شوف l'élève a fait des efforts, donc il a réussi aux examens. هنايا وراهي l'expression de la conséquence هاي لك. Voilà, هاي لك منا حتى لهنايا. هذه c'est une proposition indépendante de conséquence. انا هضرناها. نقدر نقول l'élève a fait des efforts, si bien qu'il a réussi aux examens, une proposition subordonnée de conséquence. Par exemple هنايا يطلب منك باش دير la même phrase ترجعها une phrase simple. Donc لازم عليك باش تعبر على la conséquence, bien sûr. Donc لازم عليك تستعمل un groupe prépositionnel اللي هو au point de. قلنا la première partie ما تبدلش, l'élève a fait des efforts هذه تبقى نفسها. نستعمل le groupe prépositionnel واش تولي لي؟ ندير هكا une flèche, c'est mieux. Au point de, هذا هو le groupe prépositionnel اللي تفاهمنا عليه. واش يجي موراه؟ يجي موراه un verbe à l'infinitif. هذاك le verbe انا وين نلقاه؟ نلقاه هنايا. هاوليك le verbe a réussi. L'infinitif نتاع le verbe هذا c'est réussir. واش كاين موراه؟ Aux examens. نكتبها aux examens. Voilà, قلنا نحو le sujet هاي اللي نحيناه ما كانش. Le verbe نرجعوه في l'infinitif. انا عندي a réussi رجعته l'infinitif رجع ولا لي réussir aux examens, aux examens. ان شاء الله تكون واضحه النقطه هذه. نجوزو نروحو le résumé ولا le schéma qui résume toute la leçon. Alors, عندنا la conséquence, l'expression de la conséquence. Je peux exprimer la conséquence dans une phrase simple à l'aide d'un groupe prépositionnel au point 2 suivi d'un verbe à l'infinitif. نقدر نعبر على la conséquence في جملة بسيطة بواسطة un groupe prépositionnel اللي هو au point 2 وندير موراه toujours un verbe à l'infinitif. Je peux exprimer la conséquence aussi dans une phrase complexe. À l'aide de deux propositions يكونوا indépendantes، نربط بيناتهم ب deux points، ولا les deux propositions indépendantes هذوك نربط بيناتهم ب donc ou bien alors ou bien par conséquent ou bien c'est pourquoi. Sinon تكون عندي deux propositions، الاولى نسموها la proposition principale، هذه متفاهمين عليها، و la deuxième نسموها une proposition subordonnée de conséquence introduite، ولا تبدا si bien que, de sorte que, de façon que ou bien si que. عندنا ثانيك tellement que. هذا هو الدرس تاع اليوم، ان شاء الله تكون الفكره وصلت تكونوا فهمتوه مليح. ما تنساوش تخلوا لي ملاحظاتكم وتعليقاتكم، ضروري باش نعرف est-ce que فهمتوها، اذا كاين حاجه في طريقه الشرح نبدلها ولا لا لا. دعواتكم ما تنساوهمش، ما تنساوش partager la vidéo، خلوا المنفعه توصل لكامل الناس. شكرا لكم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.